Assam alongri along barla aphrang jong arve kejang kanglum pen bapi nangchansi chitim khailo. Sonsi longri arlo chitim kechek pen kelong dengue akeso ingdang-olo pu alam Kaliabor Assam along Health Minister Keshab Mahanta pen pherangke amei kangni pon ahut paklang pon tanglo. Pining 2024 aningkan Arkoi pen Aru achiklo angbong Assam arlo prekjam adim bang 106 amonit atum dengue akeso kacholong tang aphai dolo puta Minister Mahanta ningje. Baska along banghini, Barpeta along bangpho, Bongaigaon along inut, Cachar along bangthrok lapen Charaideo along bang kethom atum kedamtang arni pen dengue akeso cholong loklo. Sitame birta keme abangke bangso keso pen non amat maduta kithi ave. Sitame chuning aningkan pen kepangbar dam angthek, pining aningkan keso aphai jumpik. Lasonsi keso kepangdangde aphan sai keklem alam alangli chechak pon. Lapen longri arlo prekjam adim rongsopi anglum lapen chitim kedo along mihi heihui ke-ut pado ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.